Estudante konsidera DNTT la iha planu ne'ebé di'ak hodi instala pasadeira iha dalan públiku. Diresaun Nasionál Transporte Terrestre ne'ebé instala semáforu no pasadeira iha estrada públiku sira kapitál Dili, balu tinta hahú lakon ona, no iha fatin balu kruzadór sira la utiliza pasadeira ne'e. Hanesan semáforu ida ne'ebé DNTT no Polísia Tránzitu instala iha Palásiu Governu nia oin, hodi fasilita kruzadór sira atravesa ho seguru, maibé kruzadór sira la utiliza sinais hirak ne'e, tanba seidauk hatene nia funsaun. Kruzadór sira prefere liu atravesa liuhusi fatin ne'ebé la iha pasadeira, maske DNTT monta ona pasadeira iha fatin ne'e, maske risku tebes, tanba motorista balu kondús karreta ho motorizada ladún iha atensaun. Tuir estudante Mariano Soares, pasadeira ne'ebé DNTT instala iha Palásiu Governu oin, no mós kurva iha Muzeu Rezisténsia Tokolai nia oin ne'e, la estratéjia ba ema la'o ain sira, tanba kestaun ba distánsia. Ne'ebé mak ita kria iha fatin públiku ne'e, la tuir kondisaun ne'ebé mak ita movimentu ba mai. Tanba zebra cross dala ruma tau iha fatin seluk, ou tuir be servisu ka ou iha edifísiu sira ne'ebé mak harii ema movimentu. Entaun la tau zebra cross ida. Ida-ne'e mak ha'u hanoin presiza ba oin ne'e tenke kria zebra cross para atu nune'e povu sira movimentu karik labele fó risku ba povu nia vida. Konsidera katak ne'e risku. Tanba iha ne'ebá ne'e, iha kurva ne'e, tuir loos ita labele tau zebra cross tanba, ya, iha kurva ne'e, transporte públiku sira, sira atensaun ba transporte sira, motorista sira movimentu. Entaun, ho ita-nia movimentu ne'e bele fó impaktu mós ba ita. Di'ak, ami estudante presiza zebra cross atu muda fali mai iha ne'e tanba ida-ne'ebá dook liu, entaun ami labele tun iha ne'ebá. Ami tenke mai tun iha ne'e mak bele la'o sai ba ne'ebé, jadi zebra cross ne'e bele muda fali mai iha ne'e. Tuir observasaun GMN, pasadeira ne'ebé iha Palásiu Governu oin ne'e, ema la'o ain sira la utiliza, no mós pasadeira sira ne'ebé besik kurva ne'e fó risku ba kruzadór sira, motorista balu halai ho velosidade aas. Relasiona preokupasaun ne'e, GMN tenta halo konfirmasaun ho diretora DNTT liuhusi telefone, maibé lakohi fó komentáriu tanba okupadu ho servisu. João Carlos, GMN.